Todas las mañanas me despierto y busco a los gorditos a ver qué están haciendo. Si ya se despertaron o no, si siguen durmiendo o si están jugando. Algunas veces ya se sentaron en una esquina y me están observando. No sé si me observan porque me quieren o porque están esperando que me levante a darles de comer. No lo sé. Una de las cosas que más admiro es verlos roncar. O sea, de las que más me paso tiempo contemplando es cuando están durmiendo profundamente y están roncando profundamente. A veces parece que se están despertando porque como que abren los ojos, pero en realidad siguen durmiendo. Bueno, el nivel de ronquido me dice que siguen durmiendo. La mayoría de las personas cuando ven o sea, en un video un bulldog durmiendo, no entienden cómo le hacemos para dormir con ese ruido. Lo que no saben es que lo de menos es el ruido, o sea, lo tremendo es la pedorrera que les agarra. Vamos a hacer una prueba de a cuántos decibeles ronca cada uno. Todo parece indicar que Junior es más escandaloso que Florito. Florito, 54, 54. Pues sí, parece que Junior supera a Florito con su escandalera, su motocicleta descompuesta. ...54 es el máximo de Florito. Vámonos, Junior por 69. ¿Quién da más? 66, 69, 63. Y ganó Junior.